vaheerid seal nüüd? See on masin ja masin kopeerib ise. Sa kodus ka ei vahi külmkapi kõrval silm punnis, et kas ikka külmetab. Ma ei tea, ma ei ole ammu koju jõudnud. Oh. Kontori õhk. Noh, tšau sulle ka. Tšau. Kas ma võiks äkki täna varem? Tütrel sügiskontsert. Nii. See juba käib, aga ta on päris lõpus. Ta pannaks alati lõpus, ma ei jõua kunagi õigel ajal. Ta on teine liblikas. Personali juhina ütlen, sul on täielik õigus. Miks ei jõua? Keegi keelab või? Ja aga ma mõtlen, et ma tuleksin siis hommikul varem. Ma jõuan selle kõik hommikul ära lõpetada. Personali juhina ütlen, et sul on täielik õigus. Mina väga tahaks lasta sul minna. Liblikas on nii ilus loom. Sigib, poegib, võtab blondi nüüd täis. Ema ilus. Nägemist. Nägemist. Minust ka keegi kunagi aru saaks. Kui mina luban sinul varem ära minna. Siin olen mina. Siin on unnik tühja maad. Aned on su kolleegi. Tšau! Ja see siin tuled sina. Näed nüüd ise. Tahtsin lasta sul minna. Väga tahtsin. Aga kuidagi ei taha. Seadust ei ole selle kohta või? Ei ole! Ei ole seadusest siukest asja, et töötaja võib iga jumala nädal minna teist liblikat vaatama. Noh, kuule, pole midagi. Tulevad lapsel teised peod ja gümnaasiumi lõpetamine ja pulmad ja midagi veel kindlasti. Eks sinna siis jõuad? Ega töö ei ole nii kui liblikas. Et üks päev ja ongi kõik, eks? Töö on töö. Töö on töö. Oi ja seda. Vist leidsin sellise seaduse? Tuleb kohe lavale. Ei ole, kuulge. Ei. Ei ole, ei ole mingit seadust. Kui leiate mulle mingi seaduse? Kohe lasen minna. Kopeeri nüüd. Ega masin on masin. Ega inimene masin vastu ei saa. Head töötuju siis. Minu personalijuhina võin sind ära visata, sest seadus on selline. Lastevanemaid peab töö ja pereelu ühildamises aitama.